Akin Uko ugomba kuzikoza. Yo, kano keza cyane. Rero turamutse we muka. Turamutse. Abo bose mwazindukanye. Ahubwo Divine niwe mwari kumwe, turi ntiwatubonye mugabo wacu turamutse. Reka mbirune nabikwandike ndabikubwiye. Biriwe nawe uraseka. Hariho uwabimbwiye gusa Divine yambereye intuzi. Gerageza nabikwandikiye. Hariho uwabikubwiye. Oh, pole sana sha. Je nabimwandikiye mbere ya message kugira ngo mwese mbiregura sinzobimpa. Yego sha. Ni umugoroba mwiza, umugoroba udasa n'iyindi migoroba, umugore udasa n'uw'ejo canke hirya y'ejo harenganye, ariko umugoroba w'umunezero. Imana ishimwe cane. Turashimiye Imana cane kuri kino kibanza. Tubanje gukengurukira rwose abaduhaye ubu bwicaro ahantu hashajije gutya, hakaka, haberewe. Ni ukuri ni iby'umunezero, ariko kandi tukaba dukoraniye ngaha, dukoranijwe n'urubanza rwo gushimira Imana ku bwa mwene data Virginia. Imana yateye iteka, kandi ikimuteye iteka iriko imuganisha, imwunguruza, imukura aho yahora, imuganisha mu rundi rugero. Imana yacu nishimwe cyane. Naco dufise twoha Imana, ariko ngo Imana ihazwa n'amashimwe. N'ayo mashimwe rero uyu mugoroba turimwo yo gukeza mwene data uyu mugana bugeni wacu, kuko ibi ni intango, murabizi na mwebwe ejo bizoba ari ibindi. Rero mubanze mwigore, muntize amashi, dushimire Imana yacu, atari amwe ya nyumba kumi, atari amwe ya musitaneri, ariko Imana yo mw'ijuru, umwami w'abantu. Murakoze cyane. Kwa bino byose mubona ngaha, reka tubanze dusangire ijambo ry'Imana. Kandi iri jambo rero Virginia, si jewe jenyene ndarizanye, ariko mwe muyera yaricishije mwaba bose ubona ngaha, kugira ngo turisomere wewe, hanyuma na barumunawe bari ngaha baryumvireho, hama kandi na bakuru bawe bari ngaha nabo nyene rirabafasha. Yesu nashimwe. Rero ijambo tugira dusangire ni ijambo riri mu Migani 31, turahera ku murongo w'10 gushika ku murongo wa 31. N'amajambo ashobora kuba ari mwe menshi, ariko n'amajambo yuzuye impanuro. Umukenyezi wese ari ngaha canke umugana bugeni wacu. 31 guhera ku murongo wa 10, turasoma igice cose ngo nishimwe ry'umugore aroranye. Uriko urantega amatwi Virginia wacu, ngo.